Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão oferese hela mobiliáriu hanesan banku 12, kadeira ba altár no ambaun ida ba Kapela Nossa Senhora Maria Auxiliadora, Postu Sika, iha odamatan Lifau, pertense suku Lifau, sub-rejiaun Pante Makasar, Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, RAEOA, atu sarani sira bele utiliza ba atividade relijioza iha kapela ne'e. Hafoin entrega ba sarani sira, Xefe Governu ho laran ksolok no agradese ba asaun solidariedade Oekusi oan, Rufino da Costa Rau, nu'udar jestór empreza Reinaldos Unipessoal LDA, tanba ho domin bele ajuda sasán hirak ne'e ba sarani sira. Karidade. Karidade, entaun, saida mak ita bele, ita halo. La'ós para fó ba ida, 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 lae, ba komunidade. Bá mai misa, rona tuir amu sira-nia lian, husi Bíblia, hadomi malu bá, dedika hirus malu, hamutuk ba hanoin ida de'it, ema tiha. Katekista Kapela Santa Maria Auxiliadora, Joaquim Hornai, kontente tanba durante konstrusaun Kapela Nossa Senhora Maria Auxiliadora, ho nia medida 13 vezes 10, hetan kontribuisaun másimu husi sarani sira iha bairru Postu Sika, kada uma-kain kontribui dolar 20, no mós hetan apoiu fundu 10.000 husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão. Ha'u sente kontente tebetebes. Tanba ida-ne'e la'ós ba ha'u mesak. Maibé ba sarani tomak iha Postu Sika nia laran, liuliu ba Kapela Nossa Senhora Auxiliadora, Postu Sika nian. Avó fó primeiru 10.000, mak foin hahú husi okos mak sa'e. Hotu ami sarani iha ne'e kumpre uma-kain ida 20 dólar. Mak foin ami harii kapela ida-ne'e to'o remata. Entretantu, iha faze konstrusaun, Primeiru-Ministru Xanana apoia finansiamentu ho valór 10.000, no hetan bensaun husi Arsebispu Arkidioseze Dili, Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, SDB, iha loron 28 fulan Jullu tinan 2025, no inaugura husi Primeiru-Ministru liuhusi asina plaka iha loron 30 fulan Dezembru tinan 2025.